Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau, tatou i ai i le aso Tofi, ua 9 aso o le tatou folauga i le masina o Novema tausaga 2023. Ae alo maia o le tatou sauniga lotu o le a taitaia lea e le susuga i le tausi Matagaluega Reverend Misionare Tuitamai mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Taoa i Wellingtone. Usi maia le faafofoga. Suafa manumalo, tatou Alii o Iesu Keriso, le ao e toatasi o le Ekalesia, faatalofa atu ai Samoa i lenei taeao. Talitonu lava sa maua se malologa filemu i le pogisa ua talimavae. Nisi foi ua usu, nisi foi ua mapu mai i galuega o le po. Ae alafai maia, omaia ma le loto faafetai i lenei taeao, seia tatou tapuai atu lo tatou Atua. Le Alii e, na ou alaga atu ia te oe ma au faapea atu, O oe lava lou malu, o lou tofi i le nuu o tagata ola, ia e faafofoga mai i lou alaga atu, auā ua vaivai lava au. Seia o tatou tatalo. Agaga Paia e, o le savili o mau, manava maia lou malosi mo i matou. Matou faatalitali atu matou te malolosi ai i le soifua faaleagaga, ina ia mafai ai ona matou faia o lenei tapuaiga i le agaga atoa ma le faamaoni lava. Auā o lou suafa Iesu Keriso, ua matou ole ma matou tatalo atu ai. Amene. Tatou pepese i le pese 260, Tusi Pese a Ekalesia Metotisi. Ina e ala mai a se tatou faafetai faalogo oe i manu ua tau fai pese mai ua latou fiafia i puga o laau ua maeu le manogi puaina i le sau ua aoga foi le moe ua fai ma vailaau malosi ai le tino e fai ai au peau le alofa silisili ua potu mai le ao fatusa o le ola le ola e favavau ia tonu mai lou loto i mea e te fai ma tausi tulafono ua tuuina mai ia e savali tonu ma fai a mea lelei ia sao ai la amio i le aso lenei ua ou lagona lava ua sauniuni mai o mai lei a le fili ma ana mea maai le agaga alofa e fesoasoani mai a oso mai Satani ia tafatasi ai. Tusi Faitau mo i tatou i lenei taeao, o le a maua mai lea i le Iosua o lona mataupu e 5, fuaiupu e 10, ou te faitauina e taofi mai le 12. Iosua lona mataupu e 5, fuaiupu e 10 e faagata mai le 12 ou te faitauina. Faafofoga maia i le Afioga a le Atua. Ua to lauapi le fanauga a Isaraelu i Kilikala, ma ua latou faia le Paseka i le aso e 14 o le masina i le afiafi, i le eleele laugatasi o Ieriko. Ua latou aai foi i mea na tutupu i le fanua i le aso e aupito atu i le Paseka, o areto e lē faafeteina ma saito tunua i le alava aso. E lē toe ai ni manai i le aso e aupito ane i le aso na latou aai ai i mea na tutupu i le fanua. E lē toe maua lava ni manai e le fanauga a Isaraelu, a ua latou aai fua o le laueleele o Kanana i lea tausaga. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o lana Afioga Paia, tumau foi ia te ia lona viiga nei e oo i le faavavau. Lauga le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia a o se faasoa foi mo tatou Samoa i lenei taeao fou. Fia faaaogaina lava le autū o lo tusi faitau aso a le Ekalesia Metotisi. E faapea lona faitauina, e le oge i taumafa le Atua. E le oge i taumafa le Atua. E le ona o sou fia talatala, ae o sou fia faasoa i se molimau na tutaliga mai e tuaa i mea o foapogia na faia e le Atua i le nuu oge, mai le oge i faamanuiaga o le tamaoaiga. E i ai le isi nuu i le siu o Salafai. Fai mai le molimau a tuaa, o se nuu e le gata e leai ni tagata, a o se nuu e le ola ai lava ma se mea totō i ona eleele ma fanua. Auā foi a silasila i ona eleele, o se nuu maa ma papa sosolo i lona lumafale ma tuafale. O lona uiga, o se nuu oge, ona tonu lea i nai tuaa sa i ai i le nuu i ia aso. E sili ia ona saili i le Atua i le tatalo ma le anapogi faifaatasi, se i tuu atu i le Atua ina ia tupu le nuu, ma ola ni mea totō i ona laufanua, manuia lona sami ma manuia ana fanau. E opoopogia tele le tali a le Atua i lea sailiga. Ui na tatala ai lona vaipale, ae o ala na tau faatupu ai le nuu. A silasila i le nuu i nei ona aso, e fai o le toatele o ona tagata, manuia ana tama fanau, leai se figota e le maua i lona sami, ae so o se mea totō e ola i ona eleele maa ma papa sosolo. Ua le oge le nuu ona o le Atua. Ia ona o nei aso, ua le galulue tagata ua afua ai ona fia aai, pe oge foi se aiga. Ae o le pine o lea faamanuiaga, e oo mai ona aso nei, o loo faia lava i le aso 14 o Iuni i tausaga uma, le lotu faafetai a lea nuu tuufaatasi. E fai ma faafetai e le nuu i le Atua, ona o lona alofa tele mai. E mapu mai i fale matū le nuu o Isaraelu mai le vaitafe o Ioritana. Ua atu loto o tupu o Sa Amori ma Sa Kanana i le itu i sisifo. Auā ua latou iloa, ua ae mai ma le malosi o le Atua le fanauga a Isaraelu. Aemaise na latou iloa na faamateina e le Atua le vaitafe o Ioritana, ae sopo mai le nuu. Na mapu ane le nuu o Isaraelu i le eleele o Kipeaa Ralota. O inā na peitomeina ai e Iosua tane uma o le itutau a Isaraelu na fananau i totonu o le 39 tausaga o sau le malaga, e tusa ma le faatonuga a le Atua. O le eleele lea, ina ua maea le faapeitomeina o le nuu uma e Iosua, na faapea ai le Atua iā Iosua, o le aso nei, ua ou aveeseina ai le luma o Aikupito iā te outou. O le mea lea ua ou faaigoaina ai le eleele lea o Kilikala. E oo mai ona aso nei, Kilikala o lona uiga o le aveesega, ua aveese le luma, ua faamamaina tane uma o le nuu, ae le i ulufale i Kanana. I le tōina o le igaga tō o le eleele lenei i lona igoa Kilikala, o le molimau o le tusi sa faitauina, na faia ai e Isaraelu le uluai Paseka i eleele o le nuu na polapolaina, a o le faatolu lea ona fai o Paseka mai le malaga i le 39 tausaga. O le Paseka mulimuli o auvae o mauga o le mauga o Sinai. Ia Paseka e lua ua tuanai, na latou aai ma taumamafa faanatinati ma le fefefe. A o le uluai Paseka i eleele o le nuu polopolaina na tolauapi ai i Kilikala, o le uluai taumamafa ma le aai saoloto lea i faamanuiaga o le eleele manuia mai le Atua. Mai le 40 tausaga sa aai i le manai i le toafa. O nisi taimi ua matua le fiafia lava auā ua pasiā i la latou taumafa. A o lea ua i eleele o le nuu polopolaina, ua le toe moomia se manai. Ua tafili saunoa i fua o le laueleele, ua tepa i ula, tago i ula, ua putiputi manuula i le alofa, totō mai o le Atua, i le anoanoa'i o faamanuiaga o fua o le laueleele i lea tausaga. Kilikala o le igoa na toe le Atua i le togalauapi. Muamua na aveese ai a Isaraelu le luma o Aikupito. Ae afai e maitau i lenei Tusi Faitau, e le na o le luma o Aikupito na aveese i le eleele lea, ae na aveese ai foi ma le aai le saoloto lea na faia i Paseka e lua i totonu o le malaga. Aai faanatinati ma le fefefe lea ua aveese. Na aveese ai foi ma le taumamafa i le manai o meaai masani, meaai tulioge, na foai ai e le Atua e tali ai le fia taumamafa, a o tulitamoe le malaga, manai o le meaai masani. Fai mai le tusitala, ua le toe i ai ni manai i aso na aupito ane i aso na latou aai ai i mea na tutupu i le fanua. Ae na aveese ai foi ma le oge. E taunuu le nuu ua uma ona tapena mai e le Atua le nuu mau mo i latou. Pei o le tusi sa faitauina. Lea ua talanoa mai ai le autū o lenei aso. E le oge i taumafa le Atua. Samoa e, o le upu a le faisalamo, e oge mea le ona tanoa ma latou fia aai, ae leai se mea lelei. Faitau manaia lea. Leai se mea lelei e mativa ai i latou o e saili i le Alii. Samoa e, e le toe faanenefu ia i tatou le uiga alofa o le Atua i le soifua ma lo tatou ola. O lo tatou Atua o le Atua na te aveese le luma o le lē peotomeina o le ma'i faaikupito, a o le peotomeina o le ata o le faamamaina. Samoa e, o lo tatou Atua o i ai lo tatou faamamaina, e le gata o ni faaletonu, a o ni gasegase foi ma ni ma'i o le ola nei. O lo tatou Atua na te avesea lo tatou popole, ina ua tatou fai faanatinati se mea i lo tatou popole ma le fefe, ae peitai o lona pai mai ia te i tatou e to'a lelei ai ma saoloto ai ona tatou faia o se mea. Tolu, o le Atua, o lo tatou Atua na te avesea le mea e ta'u o le mea masani, manaia o se taumafa masani mo Isaraelu. Ae i ai nisi taimi, a talanoa se mea e fai, ae lagona le iuleo lea, fai le mea masani. Ae i ai le taimi e suia ai e le Atua se mea masani i se mea matagofie tatou te fiafia i ai. O lo tatou Atua e le o se Atua oge, a o le Atua o mau. E le gata o taumafa ma le ola i le tino nei, a o le mau i le mafaufau, tofā ma le uta, poto ma le atamai, aemaise o le mau faaleagaga, auā lana upu ola, faaola loto, faaola agaga. Fai mai le faisalamo, le Atua e, ua matuā sili ou manatunatu ona aogā ia te au. Afai ou te faitaulia, ua sili ona tele i le oneone, a auala ta te i ai pea ma a'u. O le Alii, o Keriso, o le Alii o le mau. Ua na avesea lo tatou luma i le agasala. Ua na avesea o tatou ma'i atoa uma. Na te avesea lo tatou popole. Na te aumaia le mau o manuia. O lana faaolataga ua aumai ai ia te i tatou le mau o Malo. O lona agaga paia, ua puaina mai ai lo tatou ola le savili o mau. Fai lea ma malosi faaleagaga o a tatou galuega uma ma feau i aso uma, aemaise foi o lenei aso. Fai mai le autū, e le oge i taumafa le Atua, Manuia tele lenei aso. Amene. Se i o tatou tatalo. Ia faafetaia lava oe le Atua o lo matou papa. O le ua aoao mai o matou lima i le taua, ma o matou tamatamailima e tau ai le taua. O oe o lo matou olo ma lo matou faaolataga, o lo matou olo maualuga. O oe o lo matou talitā, o oe foi o lo matou faaolataga i taimi uma ma aso uma. Le Alii e, se a ea le tagata e te silafia ai o ia, ma le atalii o le tagata e te manatua ai o ia. O le tagata ua tusa lava ia ma se mea le aoga. Ae faafetai tele le Atua i lou agalelei ma lou alofa mai. Lenei taeao ua susue le pogisā ua matou vaavaai i le malamalama. O le malamalama lava o lou alofa ua faaalia i lo matou ola. Ua matou manavaina le manavaga o le ola fou o le savili o mau. Ua matou maua foi le malosi mai ia te oe, o le malosi faale-faatuatua e faaauau ai galuega ma feau. Tofafa ma momoe i matou i le po ua mavae. Ua matou ala mai i vavega o lou alofa tunoa. Faafetai tele lava le Atua. E ui ina le oo atu la matou vaai i le tele o vaega o le lalolagi, o taua ma fevaevaeaʻiga o fitā ma faigatā o faafitauli o lenei ola. O Malo ma atunuu, o nuu ma afioaga, o lau ekalesia. A ua matou talitonu i lou alofa ua tutusa i matou uma i lou manuia. Faafetai tele lava le Atua. Auā na le seanoa oe, matou te le mafaia lava ona fai o se mea. Faafetai au faamanuiaga sasaa mai. E le gata i lea o agavaa eseese, o au meaalofa, o lou alofa ua faatino. Matou te viia oe i ia mea uma, ma lou agalelei mo matou. Manuia Samoa, ia foi au ekalesia Kerisiano, ia foi le mafutaga a le aufaigaluega, maise foi o galuega uma ma feau e oo lava i le ofisa faasalalau. Faafetai i lou alofa e le mavae mo i matou uma. Manuia le aumatutua, manuia le augalulue, manuia foi fanau i aoaoga. Faafetai tele i lau Tusi Paia ua aoao ai i matou. Faafetai foi i lou Agaga Paia ua puaina mai ai le mafanafana o le malosi o le ola fou. Faatino ai tiute uma ma faiva uma. Faafetai Keriso Iesu lo matou faaola, o lo matou alii manumalo, o le ua na aumaia le manumalo i le lalolagi uma. Matou tatalo le Atua i lenei taeao, ua leai lava se mea e lilo i lau silasila mai. E le tau to malaulauina foi ni o matou faaletonu i ou luma. Auā e sili lava lou silafia o i matou nai lo i matou lava. Ae ua matou tatalo ma le agaga faamaualalo, le lalolagi, o Malo ma atunuu, o ekalesia, o faalapotopotoga ma galuega taitasi, o i matou foi o ma o matou aiga ma a matou fanau. Malie lou finagalo e faamagalo mai o matou sesē. O a o matou aleu, o matou faaletonu, o matou agasala i ou luma. Matou te punonou ma le loto faamaualalo, seia alofa faamagalo mai i matou. Matou valaau ona o lenei aso i galuega ma feau uma, tiute ma faiva, mafuta mai lou Agaga e manuia ai. Fanau i aoaoga ma taualumaga o lo latou faamoemoe aoaoina. Fesoasoani oe ina ia latou maua le poto mai ia te oe. Matou te tatalo foi ona le lalolagi o taua ma fevaevaeaʻiga, o faafitauli ma faigatā. Ia le Alii ia maua e lau fanau le filemu mai ia te oe. Agalelei foi faamoemoega o au ekalesia Kerisiano, maise foi o le faamoemoe o lenei masina. Matou te faalagolago ia te oe galuega ma feau uma. Ia le Alii e, o ai o maua i mai o le tino, asia e lou agalelei. O ai foi o faanoanoa, faamaiseina lava e lou agaga. Faamanuia le tapuaiga a le aumatutua, aemaise foi o nisi i fale o le aumatutua. Fesoasoani atu mo i latou. O ai lava so o se tasi o i ai o ni faafitauli o tauave pea i le soifua ma le ola. Matou te valaau, fesoasoani mai mo i matou uma. Faamanuia le alii pule ma le aufaigaluega, le leitio ma lenei galuega e faia i aso uma, aua le faamoemoe faasalalauina o lau talalelei. Malie ia te oe upu o matou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau galuega, aua le faaolaina o matou agaga i lau feau o le talalelei. O le matou tatalo lea faatasi ma le tele o tatalo lilo ua matou le taua, e ala mai so matou manuia. Ona o oe Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou ole ma tatalo atu ai. Tumau i o matou luga lou manuia, lou filemu, Tamā oe le Alo ma le Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu faafetai o lenei taeao, ia e momoli atu ai le agaga faafetai tele lau susuga le tausi Matagaluega Reverend Misionare Tuitamai, Ekalesia Metotisi Samoa i Taua, Wellington, ia mo le tapenaga o le tatou sauniga lotu, ia aemaise ai o le upu folafola o lenei taeao e to matauina ai foi ia galuega ia ma fuafuaga o le afeagai ai lo tatou atunuu i lenei aso. Faafetai tapena, ia faafetai foi o faamanuiaga ia e le gata mo le tatou atunuu, ia aemaise foi o le tatou ofisa faasalalau nei. Momoli atu ai le agaga faafetai tele. Ia faafetai atu foi i le tatou faipese mo viiga o le Atua o le tatou sauniga lotu, ma ia manuia lava ia fuafuaga o le afeagai ai mo lenei aso. Faafetai, faafetai tele lava. 24 minute tea nei i le 7 o le siufofoga o le Laumua i Wellington. Ia o le viiga o le Atua mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Taua i Wellington, faagasolo atu ai lea o le tatou polokalame. Talofa, talofa lava. Yes. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. A o le taimi lenei, o le a ou alo atu mo le tatou faafiafiaga. O le a sou aleu lenei po, lafo i fogavaa aua e poto le tautai ae selo na atu. Ma o lea o le a ou pese atu i lau pese lea, e taua o le laulausiva. O ona po ona mua, e muamua le laulausiva. A uma, soo atu ai ma isi pese. A uma, soo atu ai ma isi pisi. Lea la o le a outou maimoa i le matou laulausiva. E ese atu le mea mai Savaii latou. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, e siufoga lau mua, ata o le taeao. Ata, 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 ata fiafia. Ioe, o le tatou polokalame masani o le ata o le taeao, o le siufofoga o le laumua i Wellington, toe faatalofa ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le paia maualuga o le tatou atunuu, aemaise lau faafofoga i luga o lenei alaleo o le 106.1 Famoa, faapea foi i luga o tatou alaata o le Facebook, ia aemaise o le YouTube, ia ma le tatou app, le Samoa Capital Radio app. Malo le soifua manuia Samoa, malo le folau, lea ua tatou i ai i le aso Tofi, o le aso 9, ia, o le masina o Novema 2023, ia o le tatou folauga foi o lenei tausaga, toe faatalofa ma toe faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, talofa Pue, malo lava le usu i lenei taeao. Ia, malo faafetai foi i le Alii ua maua lo ta ola, maua foi le soifua lelei o le atunuu tatou toe feiloai. Ia, lea, manaia foi le feiloaiga i lenei aso, malo lava. Moi. Mai le lau susuga le. Ia, manuia lava faafetai. Ia, lau susuga le Ifa Salalau Tuuga. Eoe. Tuuga aia. Ia, po mea tau taaloga. Ia. Faafetai lava, faafetai le faaeaea. Ia, faafetai foi ua maua foi si laolao lelei tatou e tautua atu ai i le atunuu, pei foi le aso ananafi le ata o le taeao, sa tautua atu ai le uso foi ia Mary ia ma le fafine ia Anna. Ia lenei foi aso, ia lea foi o le a tatou feiloai. Talosia aua ne i tapeina lau leitio ua tatou kima pea lau leitio i lau taavale, totonu o lou aiga, ia faapea foi ia le falefaigaluega lea e te i ai po o fea lava. E moi lelei, sao lelei. Ia, ou te iloa le tatou au faafofoga ma le tatou au maimoa, ia, i le tatou tautua, e leai ma se isi foi lele e ki i lalo se laau, ia pe tape se laau se i tulou, ia pe tape foi la le Facebook ma le YouTube, pe a maimoa mai ia tatou. Ah. Faafetai lava. Ioe. E pei o le, e pei o le tulaga taua lena, lea foi ua ta feiloai ia matau atu, ia. E, ou te ofo foi lele i lou lava tatali o mea o atu foi lele. Me tiga o le tino. Ia, ona o lenei lava soifuaga ma lenei lalolagi o lo o tatou aumau ai. Ia, e i ai le taimi foi lele e fiafia ai. Ia. E i ai foi le taimi foi lele e faanoanoa ai. Ah. Ia, aua o uiga na o le olaga, na le lua la vaega o le soifuaga, o le itu i le fiafia ma le itu i le faanoanoa. Ah, ae a faatele la, faa 90% le fiafia, ia, o oe o se tagata soifua maloloina. Ia, sa. Pei o le ala na fai atu la tala ona e pei e le o maua mai i luma o le camera nai maila na i tua o le mea na tupu i aso. Ia, e mafua foi. O se feau foi lele la e momoli mai atu ita e ua masani ma tiga le tagata lea. E le o se mea fou le mea ua leva. Masani i le fetoai ma le tapuna o le ulu. Ia, faapea ona e te lua fetoai lava ma le tapuna o le ulu e te le usu i le falefaigaluega. Ia, malo le onosai. Malo le onosai mea tiga. Ioe, e leai lava se tagata foi lele e le fiafia i le Atua na o le tagata e loto maulalo ma, ioe, ma agamalu ma agalofa ma, ma onosai i mea tiga o le olaga. Wait, te ua, te ua tataʻi le atunuu i le agamalu ma loto maulalo o le palaai. Lei la sao ai. Ia, e tatou faatalofa muamua i le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, e faatalofa ma faafeiloai atu ai, ia, ma le agaga faaaloalo, ia, i susuga i faafeagaiga o auauna a le Atua, o failauga o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga. Faatalofa foi ia i le loaloa o le tatou atunuu, amata mai lava foi i nai o tatou tuaa matutua, o tuaa sinasina, o toe ulutaia o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai i totonu o aiga i lenei taimi o le taeao, ia aemaise foi i totonu o fale o tagata matutua ma maota gasegase, e faatalofa atu le polokalame o le ata o le taeao o le siufofoga o le laumua. O le loaloa o le atunuu i latou foi ua alausu i galuega, aemaise le malosi o le atunuu i tamā ma tinā, ia o e foi ua alausu foi i lenei taeao ma faafofoga mai i totonu o falefaigaluega i le amataina o galuega o lenei taeao, ia e faatalofa atu, ia aemaise foi latou o lo o i luga o le auala, ia o na e ki mai lau leitio i totonu o lau taavale i le siufofoga o le laumua le 106.1 Famo, ia e faatalofa atu, ia faamuamua pea lo tatou saogalemu, a o agai atu ai i le pisi foi o lenei taeao, ia i luga o le auala. Ia, o latou foi sa galulue i le po anapo e momoli atu le faamalo a le tatou polokalame o le ata o le taeao e manatu sa manuia galuega sa feagai ma outou, ia a ua lagona foi e outou le vaivai, ia o agai atu ai foi i aiga i lenei taimi o le taeao, ia fai foi se malologa. Ia se taimi foi tatou alausu foi ma feala nai fanau sauni aoga o lenei aso, ia manuia foi latou aoga o le a feagai ma latou. O luga o tatou alaata o le Facebook, ia share le tatou Facebook, aemaise o le tatou app, ia e faafofoga mai ai 24 itula, ia ma le tatou YouTube, ia subscribe le tatou YouTube, ia ona tatou mafuta lea i le tautua a le sifoga laumua. Le polokalame lenei o le ata o le taeao, ia lea ua ta amata foi a tatou, ia ma le mea foi lele o le fetoai ma le tapuni o le ulo, ia ae le usu e faigaluega. Lea ua sese'e mai le aufaipese le faifai isi, ia e tatala tatou faafiafiaga ina ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia maea le tatou pese lea, faagasolo lea o le tatou polokalame le Tala o le Tau, ia ma faasolosolo atu ai lava foi ia nisi o polokalame o lo o tule, o lo o mulimuli mai. Ua lupe pele taumalu ula Samoa O paia ma mamalu ua asoa Ua laia le tuu i le Atua Ka valavala ua feiloai taua O ai ea ua e manatu mai ai Ke valaaulia ua galo faafetai Avea lou leo ou te auauna atu ai Ia te oe Samoa, pea e finagalo ai. Le faamoemoe lea sa faua o fauko Ua tini nei tatou mua ia mua o O ai na manatu faapei o aso mua O le maualuga ua faamalo le tua O ai ea ua e manatu mai ai E valaaulia ua malo faafetai Avea lou leo ou te auauna atu ai Ia te oe Samoa, pea e finagalo ai. Le faafetai i le au valaau uma Talia fiafia lenei faatalaula Ua matalasi ai lenei faatasiga Ua tasapia i le soifua maloloina O ai ea ua e manatu mai ai Ke valaaulia ua malo faafetai Avea lou leo te auauna atu ai Ia te oe Samoa, pea e finagalo ai O ai ea ua e manatu mai ai Ke valaaulia ua malo faafetai Avea lou leo te auauna atu ai Ia te oe Samoa, pea e finagalo ai Ia te oe Samoa, pea e finagalo ai. Toe faamanuia atu le taeao i nai aiga ma uo, o lea ua maua mai le avanoa e faalogologo mai i le tautua a siufofoga o le laumua, taimi nei o le tala o le tau. O le aso lenei o taeao, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Lai e gata i le Aso Sa, lea e valoia i lagi lelei i le tau, ia mo oe o lo o fia fai sau galuega i fafo, moa lau vao, o tulaga faapena. Lea ua faailoa mai e lagi lelei le tau amata atu lava nei o le Aso Sa. Ia o le Aso Gafua o le vaiaso fou, ia e toe vaai ai timuga. O Kapiti, Manuatu, Whanganui ma Taranaki, matuai lagi lelei lava le tau i le aso lenei, faapea foi Hawke's Bay ma Wairarapa. Lagi lelei i le tau. Taupo ma Marlborough, ia, e i ai nai timu i le so, vaaia le mata o le la i nisi o taimi i Taupo. O le malulu o le tau o lo o amata mai le 5 faasolo atu i luga i le 9, ea mafanafana o lo o i le 14 faasolo atu i luga i le 18. Ia, o Aukilani i le aso matua pupula manaia ave o le la. Ia, o le motu i Saute, ia, e lagi lelei ia Queenstown, Kalaisitete tele na paolo i le aso lenei. E timu le pito i luga o le motu i Matu, lea i ai ia le Sonny Picton, Blenheim ma nuu uma o lo o i ai ina timu. Faapea foi la Dunedin ma Invercargill le timu foi le so o le malulu o le fua le ea i lalo e lua le maulalo lea e faamauina i Invercargill, tolu Queenstown, ia na faasolo mai ai lea i luga i le fitu. O le ea mafanafana o lo o amata mai le 13 agai mai i luga i le 17. O le aotelega o le atunuu i lenei aso, ia e foliga mai, matele ina vaaia le la i le motu lenei i Matu o lo o tatou i ai, ia a o le motu i Saute, ia e i ai vaega na e i ai nai timu i lenei aso. O Apia e pei ona faaalia mai e le Ofisa o le Vaai Tau i le tatou atunuu, ia e i ai nai timu i le aso lenei, e 28 le fua o le ea o le ea mafanafana e 26. O le vaavaai i le taimi e goto ai le la i le aso, 13 minute e tea ai le 8 nanei i le afiafi. 13 minute e tea ai le 8 nanei i le afiafi. Ia, o le oso ae le la taeao i le toe 4 minute i le 6 i le taeao a taeao. Fua le malulu i Wellington Manu Tuaoi o lo o i le va o le 9 faasolo i luga 17 a i le 10. O le ea mafanafana ia o lo o i ai i le va o le 12, 13, 14 faasolo i luga i le 17. O le tala o le tai, i taimi e sua ai le tai, pe pe ai foi le tai, Wellington, pe le tai i le tea o le 8 i le taeao nei, sua le tai lata i le afa o le 2 i le aoauli, toe pe lea o le tai i le toe kuata i le 9 i le pona nei. O Polilua, ia, sua le tai lata i le 8 i le taeao nei, pe le tai lata i le 2 i le aoauli, ona toe sua lea o le tai i le ta o le 8 nanei i le po. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le atunuu. Ia mo latou e lafo a latou tupe i lenei aso, faamalo le agalelei. Tasi le tālā Samoa, a Niu Sila mo lau tupe Samoa e tālā 54 sene i le aso lenei, tālā 54 sene. Tasi le tālā Niu Sila mo lau tupe Ausetalia e 90 sene, tupe Amerika e 58 sene, o le tupe a Fiti e tālā 30 sene le tālā Fiti i le aso lenei. Tasi le tālā a Niu Sila, ia, mo lau tupe Samoa e tālā 54 sene i lenei aso, tālā 54 sene, ia faafetai lava. Ia, taimi masani foi nei o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, tatou imeli masani lava lenā. Ia, e tauaao mai ai aso soifua. O le aso fanau at samoacapitalradio.co.nz. Manuia tele lava outou aso soifua. Ia outou na soifua mai i lenei aso, le aso 9 o le masina o Novema. Ia faamanuia atu le Atua ma ia faaopoopo pea le malosi i le tino, ia aua foi le feagai ai feau ma galuega, ia ma ia toe faaopoopo nisi aso se tele mo outou. Ae o le tatou tusi faitau, mo mai lea i le muamua Nofoaiga Tupu, o lona mataupu e 16, a o lona fuaiupu e 9. Muamua Nofoaiga Tupu o lona mataupu e 16, o lona fuaiupu e 9. Ia pepese outou iā te ia, ia outou fai pesega iā te ia, talatala atu ia outou i ona vavega uma lava. Ia pepese outou iā te ia, ia outou fai pesega iā te ia, talatala atu ia outou i ona vavega uma lava. Manuia tele outou aso soifua, ia o le pese lenei ma le tiamaa, ia mo outou. Si'i ane loa. Tala falava usu mai le faafofoga o tala mea na tutupu i le lalolagi i nei aso ua tatou aulia le aso 9 o Novema. O le aso tausaga 1729 na sainia ai se feagaiga i le va o Sepania, Falani ma Peretania tele ina ia galulue faatasi. O le aso tausaga e 1799 na fo'i mai le tagata lea o Napoleone mai o ia Aikupito sauloa osofaia le atunuu o Falani ma taumafai loa ia e pulea le atunuu o Falani. O le aso tausaga e 1887 na umia ai mo le taimi muamua ma ua pulea ai foi ia Amerika ia le hapa lea o Pearl Harbor i Hawaii. O le aso tausaga e 1921 na avea le tagata lea o Albert Einstein ia ua ia manumalo i le faailoga o le Nobel Peace Prize talu ai le atamai tele o lenei tagata i mataupu faasaienisi aemaise lava le physics ia po o le fisiki lea tele na taua i tamaiti aoga. O le aso lenei tausaga e 1937 na pulea ai e fitafita a Iapani i le nuu lea o Shanghai i totonu o Saina. O le aso tausaga 1967 a faapea e masani ona e faitau i le mekasini lea o le Rolling Stone, o le aso na maua ai le latou lomiga muamua lava i le tausaga 1967. O le aso lenei e faamanatu ai le atunuu o Cambodia lo latou tutoatasi mai pulega a Falani. Na amata mai le tausaga 1953 i le mavae lea o le 90 tausaga o nofo kolone le atunuu o Cambodia, pulega a le atunuu o Falani. O le aso la na tutoatasi ai tausaga 1953. Tatou tala na toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. O lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 8 ta le 8 na faafofoga lea i tatou tala mai Samoa i ma le faaopoopoga muamua o tatou tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, toe faatalofa ma toe faamalo atu i le tatou atunuu. Lenei taeao. Ioe, e i ai nai tatou aiga ia o le masani lava lea ki mai le Facebook ma le YouTube e matamata mai ai i atunuu mamao. Ia. Me lea e faatalofa atu foi ia i latou uma lea ua faafeiloai mai, Susuga Manufou Leaupepe, ia, Erika ma oe, malo. Le Susuga Viliamu Toleafoa ma le aiga. Ia, Melbourne i Australia. I. Soli, atu o le, ia, o le pogisa o le matamata mai. Ah, Ioe. Toatele tatou pa, malo. Ia, faafetai o le luga e masani lava le latou aiga le ki mai o le Facebook ma le YouTube, o le tuu lea TV e maimoa mai ai, faafetai lava. Susuga Tele'a, Susuga Lafu, ia, faapea foi ia Oka mai Masitone, Lou Tumoa, ia, faafetai tele lava i nai matua foi ia Seni, Semitone. Ia, Semitone ma Fao, Faaosofia Vaega, ia, Amerika. Amerika e vaega lea. Joyce, pei a le Samoa, Joyce la eva mai e. Oh, ia, Joyce, ia, Talafot, Talavou. Pesefoti, ia, alofa atu, Sina ia Sina Leo, ma si ona tinā foi Ellen Pei, ia, malo lava. Nei lea foi e toe faaauau foi suega a le fanau, ma le Susuga Ellen Solomona, malo galue Ellen, manuia galuega o le aso. Malo le tafafao Ellen, lenei taeao. Tafao i... Ia, o le tama lea e alu faigaluega le tafao le faigaluega. I te ola a fiu tinā e fai e sauia le fale. Ia ae sao la, lea faatoa ou iloa le mafuaaga e le fia o ai se tagata i aiga. Ia. A o e galulue e fia nofonofo ai aua la e maua le avanoa e tafao ai. Ioe. Toe la e tagata foi lele la e maua le fiafia i le galuega. Ia aua e pei e lata loa pe toe 5 loa manava galuega e pei e faatu foi lele, la toe alu foi i le fale. Fausagai ma le fafine. Aua le faapena tatou so. Ia, o le susuga ia Nuu Tutasi Iosia Filo, malo faafetai le mafuta mai. Tatou polokalame, ia Olo Toalima, Sa Nuu Siavao, Australia. Australia. Faafetai. Malo lava. Ia, o le taeao lenei, o le taeao o le Aso Tofi, ua savalivali foi le tatou folauga. E le o toe tele foi ni vaiaso o lenei tausaga o totoe. Le nisi e malaga i Samoa, ia o le tele loa po o e manatua le le talo mo so tatou atunuu li matagi ma afa li tasi. O ia le manatua, na ou tatalo foi ananei, manatua Isaraelu toe manatua atu ai ma le tatou atunuu, ma atunuu o lo o vatau i le lalolagi. Ia e sao lelei. Manatua i lau tatalo i aso uma. Malo, faafetai mo le folafolaga o lau tatalo. O nei galo se tatou atunuu ma le Pasefika i tatalo a le tatou atunuu. Tafi ese ia matagi malolosi ma afa, ia maua se laolao lelei e folau ai pea le sa o tatou i le faaiuga o le tausaga ma le amataga o le tausaga fou. Na, manaia. E le foi mafuta mai se vaega le Amerika Samoa. Oi, malo. Ia, ma, a, a, vai atu nei le igoa le Amerika Samoa, toe manatua aso la, se le latou apa sosisi laitiiti. Le apa sosisi a le tama le, tama, tama nini'i foi le tonu, a, oi, sole. A te iloa la la ua maua i Samoa? Ia, i se taugata. E le taugata tele. Oloa uma ia maua Tutuila, ua maua uma i Samoa. Lole. Ioe, o i apa ia sosisi lea e te tagitagi soo ai lou fia ai e. A foi le lau te manatua. La le eseesega o sosisi e ni sosisi la i Samoa. E manaia la tama ia i Amerika Samoa. Ia o sosisi e nei sole e se a e sosisi malo foi. Ah, e sosisi vaivai. A o tama la ia, pei ai atu foi lele se i tulou le faafofoga mai le atunuu. Ia a la e sau i ma le juice foi ngale i totonu o le apa. Ah. Pei o le malo o le maa. Alofa atu o Rosina. Rosina, fai, faigata ia po o faigata. Faigata. Ah. Ia, o le susuga ia Neemia Suki, tai Neemia. Malo. Tasi le tafao le i nei. Oh, i Neemia. Neemia se ua le tafafao e faigaluega se. Ia la ta pese, tapena telefou tu 3 minuti ona tale. O le valu siufofoga o le laumua lenei. Ana Moli, ia alofa atu i le polokalame, faafetai. Fine. Ia faalogo mai a o le alii faigata, leai e faigofie o si nei tama. Pau lava o lea nei le talia lata fakatoa si ua fafine na ita ae sau ia o koe la lea na ave solo mai o tala e te maoi tele mai loa soo oe lou maumauga alola. E le agaga fiafia o te toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu e se isi faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O le aso 22 o le masina lenei, o le a fai ai se sauniga faapitoa i Perth i Ausetalia e tuualoa'iaina mai ai le vaa fou o le puipuiga o le gataifale a Samoa, lea na folafola e le Malo o Ausetalia i le atoaga o le 50 tausaga o le tutoatasi o le atunuu i le tausaga nei 2023. O le vaa fou lea o le a sui tulaga i lena fanua lua lea na faalagaina i luga o le aau i Salelologa i le silia ma le 2 tausaga talu ai. Pei ona silafia, e toa 23 malu o le Malo na malaga faatasi ma le kapeteni o lena fanua fou i Ausetalia e auai i ni aoaoga faapitoa mo le faafoeina ma le tausia o lea vaa fou, ma latou faafoeina mai le vaa fou i Samoa. Ma o lo o i ai le fuafuaga e tatau ona taunuu mai lena fanua tolu lenei i le atunuu i le amataga o le tausaga i le masina o Ianuari. E 30 miliona le tau aofa'i o le vaa fou, ma e faapea foi le tau o lena fanua lua lea na faaleagaina i le aau i Salelologa. Pei ona silafia e le i leva atu nei ona foai foi e le Malo o Iapani le isi foi vaa leoleo lea ua faaigoaina o le Tila Faiga, ma o lea o le a lua vaa leoleo i lena fanua tolu. O le a malaga le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga i le Faualo Harry Schuster ma le Komesina o le Matagaluega e auai le sauniga o le a faatautaia i Ausetalia i le tuuina aloaia mai o lea vaa fou mo le leoina o le gataifale o Samoa. Ua mataituina nei le vaega o punaoa faalenatura le faasolo atu lea ina utiuti le suāvai mama e maua i le atunuu ona o suiga ogaoga o le tau. O se tasi lea o luitau na faatautaia ai se polokalame faapitoa i le vaiaso lenei o le siosiomaga na aumai ai faalapotopotoga i le agaga fiafia. I le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai i lo tatou atunuu e se isi faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O le aso 22 o le masina lenei, o le a fai ai se sauniga faapitoa i Perth i Ausetalia e tuualoa'iaina mai ai le vaa fou o le puipuiga o le gataifale a Samoa, lea na folafola e le Malo o Ausetalia i le atoaga o le 60 tausaga o le tutoatasi o Samoa i le tausaga nei 2023. O le vaa fou lea o le a sui tulaga i lena fanua lua lea na faalagaina i luga o le aau i Salelologa i le silia ma le 2 tausaga talu ai. Pei ona silafia, e toa 23 malu o le Malo na malaga faatasi ma le kapeteni o lena fanua fou i Ausetalia e auai i ni aoaoga faapitoa mo le faafoeina ma le tausia o lea vaa fou, ma latou faafoeina mai le vaa fou i Samoa. Ma o lo o i ai le fuafuaga e tatau ona taunuu mai lena fanua tolu lenei i le atunuu i le amataga o le tausaga i le masina o Ianuari. E 30 miliona le tau aofa'i o lea vaa fou, ma e faapea foi le tau o lena fanua lua lea na faaleagaina i le aau i Salelologa. Pei ona silafia e le i leva atu nei ona foai foi e le Malo Iapani le isi foi vaa leoleo lea ua faaigoaina o le Tilafaiga, ma o lea o le a lua vaa leoleo i le Nafanua 3. O le a malaga le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga i le Faualo Harry Schuster ma le Komesina o le Matagaluega e auai le sauniga o le a faatautaia i Ausetalia i le tuuina aloaia mai o lea vaa fou mo le leoina o le gataifale o Samoa. Ua mataituina nei le vaega o punaoa faalenatura le faasolo atu lea ina utiuti le suāvai mama e maua i le atunuu ona o suiga ogaoga o le tau. O se tasi lea o luitau na faatautaia ai se polokalame faapitoa i le vaiaso lenei o le Siosiomaga na aumai ai faalapotopotoga aemaise o fanau aoga agai i le faletalimalo o le Taumeasina ina ia faailoa auala e tapue ai le suāvai mama ona o tulaga i faamai e aliae mai pe afai ae faaaogaina suāvai e lē mama mo le fofoga taumafa, o le gaseseina o meaai ma le faaaogaina lea i le tataina o lavalava ma fale le taua pe fafano foi lima ma isi. O semina ma aoaoga e faailoa atu ai i fanau le auala e talafeagai e pue ai le suāvai mama mo le soifua maloloina. O le itula e 2 i le aoauli o le aso, o le a faia ai se faataitaiga o puipuiga ma laasaga po o gaoioiga e faatino pe uia e tagata mo le saogalemu pe afai ae tulai mai se galulolo i nofoaga tu taulaga e aofia i ma nofoaga tulata i ai. Faailoa le sui o le Ofisa o le Vaai Tau o Samoa, o le aso lona lima o le masina o Novema i tausaga taitasi, ua atofa le lalolagi e faatauaina ai puipuiga o tagata mai aafiaga o tsunami, ma ua talafeuga lelei ma le faamanatuina o le vaiaso faapitoa mo le siosiomaga lea ua avea ai le gaoioiga lenei ma se tasi o polokalame faatino o lea vaiaso. E 36 afioaga o le a aafia i lenei faataitaiga, 228 pisinisi, aoga e 20 i le talafatai i Apia, ma ofisa o le Malo e 34. O lenei gaoioiga o le a faataitai ai foi ma auala o fesootaiga a ofisa a le Malo ma tagata taitoatasi i le vave e mafai ai ona oo atu le feau e faailo i tagata ia vave ai loa le gaoioiga mo le saogalemu pe a aliae mai se tsunami. E fitu sailini ua maea fausia e faailo atu ai le faataitaiga mai le itula e 2 agai i le itula e 3 le afiafi. O le sone muamua ua vaevaeina i ai le faataitaiga e mai Vaimoso agai i Tuanaimato. O le sone lua e mai Mulinuu faasolo mai Fugalei agai i Sagato Iosefo i Moamoa. Sone tolu e mai Savalalo faasolo atu i le faletupe o le ANZ e tatau ona agai i le Kolisi o Sanele. O le faletupe le ANZ faasolo atu i Tauese, o i latou e tatau ona faanatinati i luga o le palisi. O le sone Apia agai i Vaisigano, e tatau ona agai i nofoaga o lo o i ai le aoga i Malifa. Mai Matautu i Vaipuna, e tatau ona agai i le nofoaga i Magiagi. Ae o le sone lona fitu o lo o i ai Moataa, e tatau ona agai i le Kolisi o Samoa. Ua faailoa e le Faalapotopotoga o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo le Turisi, o lo o tulaga lelei le faatupulaia pea o le aofa'i o tagata tafafao maimoa mai i le atunuu, aemaise o lana seleni ua maua mai ai pe a faatusa atu i le tausaga e 2019. O le tausaga e 2019 o lo o faamauina le 126,000 tusa lea o le 92.5% o tagata na malaga mai i lo tatou atunuu. Ae i le kuata lava ia o Iulai e oo mai ia Setema o le tausaga lenei, ua faamauina ai le oo atu i le $422.4 miliona tala seleni na aoina mai i turisi na afea lo tatou atunuu. Mai ia faamaumauga ua faailoa e le Ofisa o Turisi po o tagata tafafao maimoa mai i le atunuu, e mautinoa le sili atu lava o tupe maua i lenei tausaga i le gasolo mai pea o tatou tagata tafafao mai le atunuu pe a faatusa atu i tausaga ua tea. O tala fou ia mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao, aso 9 o Novema 2023. E tolu itumalo faapalota ua tuuina atu aloaia talosaga i le Faamasinoga Faaitumalo mo le toe faitauina o palota, e lua talosaga a le National ma le talosaga e tasi a le Labour. O Tamaki Makaurau e fā palota o lo o eseese ai Takutai Tarsh Kemp o le Te Pāti Māori ma Peeni Henare i le lona lua o le sui o le Labour. E 20 palota na manumalo ai Helen White o le Labour, ia Melissa Lee o le National i Mount Albert. O le aso ananafi na faagata ai talosaga mo Vaega Faaupufai e talosaga mo ni itumalo e toe fia faitauina palota. O Rachel Boyack o le Labour, e 29 palota na manumalo ai iā Blair Cameron o le National i Nelesone. O le tā o le 11 i le taeao nei e amata toe faagasolo ai le faitauina o palota a Nelesone. O Tamaki Makaurau.